Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu harfin mustahiqun lil binan wal aslu fi mabniyin aw yusakkana wa min wudu fathin wa du kasrin wa lam ka aina amsi haitsu wasakinu kam wa rafa wa nasba ja'lan iraba ismin wa fi'lin ta'ulan ahaba wal ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisa fi'lu bi an janima farfa bi dhammin wasiban fathan wajur kasran ka zikrullahi abdahu yasur. wa minhu fathi wa du kasri wa dham ka aina amsi haitsu wasakinu kam wal rafa wan nasba ja'lan i'raba ismin wa fi'lin nahulan ahaba wa ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisa fi'lu bi ayyan jarima farfa bi dhammi wansiban fathar wajur kasran ka zikrullahi adahu yasur waldim bi taskirin wa ghairu madhukir yanubunahu ja'ahu bani namir. kasyabahi wad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa daniyan batil 'ainil fil bila ta'addurin wa qafkarin usila wa mu'rabul asma'i ma qad salima min syahin al-fika ardi wa suma wa fi'lu amrin wa mudhiyin uliya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni nasika ya ru'na manfutin. wal ismu qad khussisa bil jarri kama wal khussisa fi'lu bi an yazima farfa bi wawin wasiban bil alif wal hurriya imamin al asma asif min zakazu isubatan abana wal famu aisun bimu min hubana abun akhun hamun gazaka wa adu wa nasu fil azil akhiri asanu. kita fa'ata wa atat wa yaf'ali Wanuni aqilan nabilun yang jalisi wa huma furtahan wa fi wa lambilun mudhari'un yali lam kaya syahwa madiyal af'ali bitamin wasil binuni bilal amri in amrun buhi wal amru illam yakulin nuni mahal fihi wafmuna musah wa hayyahal wal ismu minhu mu'abun wa mabni li syabahin minal hurufi mujri wa mu'rabul asma'i ma qad salima الشبه الحقيق أرض وثم وفعل أمر ومضي بنية وأعراب مضيعا معيا من دون توكيد مبشر ومن دون إناث كيرعن متروكين وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أي سكنا ومنه ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث وسكن كم kalamuna lafzun mufidun tastaqil kalamuna lafzun mufidun tastaqil wasfun wa fi'lun mahrul kalim wahiduhu kalimatun al-qawlu am wa kalimatun biha kalam sabyu am bil jari wa tanwini wa nida wa anwa'u min ismi kamilul hasan bi fa'alta wa atada yaf'ali wa nuni amrina fi'lan yali siwa wal hamdu